Assalamu alaikum. Alors aujourd'hui, nous allons passer à une nouvelle étape. Donc, comme salam alaikum. Bonjour et bienvenue sur Consult Schengen. Bienvenue aussi aux abonnés, à ceux et à celles qui vont regarder cette vidéo pour en recueillir les nouvelles informations. Donc, les nouveaux venus, je vous demanderai de vous abonner à ma chaîne qui porte le logo Consult Schengen et de partager cette vidéo, sachant qu'en faisant cela, vous diffusez de l'information juridique officielle destinée à aider le plus grand nombre de personnes intéressées par une demande de CNF ou bien comment réagir face à un refus de délivrance de CNF. Donc aujourd'hui, je vais vous expliquer cette nouvelle procédure de demande de CNF ainsi que son recours par rapport aux gens qui ont déjà fait leur demande. Donc, la nouveauté consiste en ceci. Donc, la demande de certificat de nationalité française à partir du 1er septembre 2020 par le dépôt d'un nouveau formulaire dédié aux greffes du tribunal judiciaire de Paris. La plupart بالتقريب احنا رانا نتعاملوا مع الناس اللي راهم ساكنين خارج اللي زادوا ساكنين خارج فرنسا. Donc, en cas, ce qu'on appelle la nouveauté, c'est que en cas de refus ou de silence valant rejet de la demande, le recours sera à déposer au tribunal judiciaire. Donc, هاد décret هذا, il est précisé par un décret publié au journal officiel du 18 juin 2022. Donc, un décret relatif au certificat de nationalité française, مضاو عليه 17 juin 2022 وفيها نقاط هامة. هذا هو الشيء اللي يعني c'est obligatoire. Donc j'ai décidé, disons, de vous refiler cette information car c'est très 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 important. الديكري هذا راح يكون يطبقوه à partir du 1er septembre 2022. Donc 1er septembre 2022 ما بقناش رانا في juillet août septembre. Donc pratiquement قل من شهرين. Donc واش يقول لك كاين des dispositions transitoires. تسمى كاين الناس اللي داروا les demandes de CNF قبل 1 septembre. خاطر يقول عليا بزاف لي ريفو. يقول لك داروا سكون عندهم واحد دي ديسبوزيسيون. قال لك الناس اللي داروا لي دوموند قبل وعطاو لهم دي ريفو وقتاش يبداو يطبقوا عليهم القانون هذا à partir du 1er septembre 2022. Donc الناس كامل اللي داروا لي دوموند دو سي enfin اللي خلينا اللي داروا لي دوموند دو سي ان اف وعطاوهم دي ريفو عندهم حتى ل 31 ديسمبر 2022 باش يدير الطعن تاعو. لي يفوت التاريخ تاع 31 ديسمبر 2022 طفرت فيه. Vous avez dépassé les délais, donc vous ne pourrez plus jamais faire de demande de CNF. Donc الجماعة اللي راهم يكركروا اللي عندهم لي ريفيو وقاعدين يخموا كيفاش ندير وكذا وكذا واللي مديرين لي ريكور غراسيو. دونك قانون جديد هذا واش يقول le décret supprime le recours contre un refus de délivrance de certificat de nationalité formé devant le ministre de la Justice et lui substitue un recours contentieux devant le tribunal judiciaire. Donc المعنى تاعها ناس اللي عندهم لي refus بزاف تقريبا يعني 100% كانوا معاولين على le recours gracieux, ce qu'on appelle le recours hiérarchique devant le garde des Sceaux. هذيك تنحات ما عادش يستعرفوا بها دركا من وجاي سوا اللي دار une demande de CNF اللي راح يدير une demande de CNF سوا اللي عطوه الرفو. حنا راح نحكيو عن الجماعه اللي عندهم ce qu'on appelle les refus de délivrance de certificat de nationalité. يا اخي واحد الوقت قلت لكم le recours gracieux ما عنده حتى معنى. il ne sert à rien خاطر ماش راح يجاوبوكم راح يتوضروا عام في الباطل.
عوان في الباطل. دركا بالقانون هذا الشيء اللي كنت نهضر فيه هم داروها، هم خرجوها بار ديكري. الديكري هذا راني هضرت به قبيله، ها سي لو ديكري 2022-899 du 17 juin. دونك ما عندوش بزاف، صافي تقريبا شهر ملي خرجوا القانون الجديد هذا. دونك واش يقول لك؟ يقول لك يسوبريم لو ريكور كونتر ان ريفو دو ديليفرونس. دونك منه جاي كي يكون عندك ان ريفو مباشرة ما عندك حتى حل. يقول لك في حالة وين ما يعطيولكش سي ان اف من باريس واش دير؟ دير ان ريكور كونتونسيو ديفون لو تريبونال جوديسيير. دونك لو ريكور كونتونسيو ديفون لو تريبونال جوديسيير هذا واش يعني؟ هذا اللي يسموه لاكسيون ديكلاراتوار. دونك يقول لك ce recours contentieux avec représentation obligatoire par un avocat. دونك الناس اللي راهم دايرين لي ريكور غراسيو ويفتشوا على بوبلاش ويقول لك لعل ويمدوا لي، ما تنساوش باللي لو سي ان اف سي اون افير تري تري سيريوز، باسكو دركا ولاو داروها سي دوفوني بوليتيك. ما يحبوش يمدوا لي سي ان اف للناس اللي كانوا عايشين في الخارج وما عندهم حتى علاقات مع المسيحيين وما عندهم حتى علاقات مع لي فالور ريبوبليكان تاع فرنسا، ماذا بيهم يلارقيوهم. دونك يقول لك لو ريكور هذا contentieux avec représentation obligatoire pour un avocat devra, à peine de forclusion, être exercé dans un délai de 6 mois à compter de la notification du refus ou à l'issue du délai de refus implicite. Donc, واش تفهم الامور هادو؟ يقول لك اللي يفوت نهار تجيك لا نوتيفيكاسيون باللي ما عطاولكش السي ان اف، عندك 6 شهور قدامك باش دير الركور تاعك، لازم لك ان افوكا. دونك عندك سكون ابل دو بوسيبيليتي، سوا تطلب المساعدة القضائية قانون تاعها واضح، سوا مباشرة تتصل بالافوكا تعطي له الملف تاعك وهو دبر راسو. ولكن الافوكا وحده ما يكفيش، خاطر ما لافوكا واش راح يطلب منك؟ راح يقول لك يطلب منك وثائق تبعثهم، ماهوش راح يفهمك ولا يقول لك الورقه تاعك لازم تخدم هكا وهذه لازم تصلحها هكا ولازم. دونك الناس اللي عندهم لي ريفو من عام 2008 2010 عندكم من ديسمبر اللي دار لافوكا سواء على يد المساعده القضائيه سواء بالصور، عنده من 31 décembre 2022 le cachet de la poste faisant foi. Donc oui, pour les demandes déposées avant le 1er décembre et faisant l'objet d'un refus après cette date, le délai il démarre à partir de la notification de celui-ci. Pour les refus signifiés avant la date d'entrée en vigueur du décret, le délai démarre à partir du 1er septembre 2022. Donc, بالنسبة للناس سواء من المغرب ولا من الجزائر ولا من تونس ولا من أي مكان في العالم اللي عنده رفو قديم عنده الوقت منا لنهاية العام c'est-à-dire 31 décembre 2022 باش يدير الطعن تاعو assisté d'un avocat. Les ما يديرش لو ريكور تاعو avec l'assistance d'un avocat هذاك سي با لا بين يزيد يكسر راسو، بعد 31 ديسمبر ماهمش راح يستعرفوا بك. هذه النقطة الأولى. دونك il faut pas الناس اللي يحبوا يديروا حل رواحهم يستهزاو من هذا الشيء. هاني la nationalité française, bien sûr, fait un nouveau formulaire de demande et une procédure de recours modifiée. هاني ترجمتها عبر الترادكتور جوجل، ما نعرف يعني هذا هو ولا لا، مي اون تو لي كا هذا دركا واش لازم تعرفوا. يقول لك certificat de nationalité française, nouveau formulaire de demande et procédure de recours modifiée. Procédure de la demande. يقول لك في بعض الحالات لازم تجيب لا بروف بلي عندك الجنسيه وموين دان سيرتيفيكا.
Donc, à partir du 1er septembre 2022, la demande de certificat de nationalité s'effectuera au greffe du tribunal judiciaire, tribunal de proximité, ex-tribunal d'instance, au moyen d'un formulaire dédié. Donc, automatiquement, le tribunal راح يولي يتصل بك par email, par courriel, à l'adresse que vous aurez indiquée. Le récépissé confirmant votre demande. وقادر يطلب عليك وثائق زيادة. واش يقول لك لهنا؟ في حال توندير انت لا دوموند سي ان اف تاعك. يقول لك en cas de rejet ou de silence. سما لو كان دير الطلب تاعك. تبعث الطلب تاع السي ان اف au niveau du tribunal, au niveau du pôle de la nationalité de Paris. Automatiquement يقول لك في حال توين ما يجاوبوكش في 6 شهور محتم عليك باش دير افوكا. هذيك سي اوبليغاتوار. عندك واش كاين؟ في حال توين يجاوبوك في 6 شهور يطلبوا عليك وثائق زياده، تسمى لا دوموند تاعك لا كان طولت راهي ما تفوتش 18 شهر. نحاو هذيك تاع 36 mois. دونك يقول لك auparavant la procédure de recours راهم يحط يقول لك en cas de rejet ou de silence qui vaut rejet de la demande عندك 6 شهور باش دير une requête tribunal judiciaire بالافوكا. قال لك بكري لا requête هذه كنت قادر تبعثها au ministère de la justice, recours hiérarchique ou au tribunal judiciaire sans délai minimum. دركا هذه ministère de la justice recours hiérarchique هذه تنحات. دركا مباشرة كي يبقى ساكت عليك ولا يعطيك رفض لازم مباشرة تروح tribunal judiciaire. واش يقول لك لهنا؟ يقول لك vous devez être représenté par un avocat. دونك هذا هو القانون الجديد. اللي ما فهمش يقدر يكتب لنا، عندنا ان ايميل دو كونتاكت درك نحطه لكم لهنا. الايميل دو كونتاكت اي واحد اللي يحب توضيحات ولا يحب يفهم مليح ولا سواء يحب يدير لانستركسيون ولا هاو الايميل اللي يقدر يتصل فيه. عندكم Schengen.consultation donc consultation gmail.com. Voilà, donc اللي ما فهمش هاو لادريس ايميل واضح يقدر يتصل بنا يبعث لنا الوثائق تاعو. Alors, pardon, je vais arranger ça. Donc, l'orientation, ok, voilà. Donc, هذا الايميل بروفيسيونيل تاعنا تقدروا تكتبوا لنا ونعطيو لكم جواب في الحالات كامل. Schengen.consultation@gmail.com. Donc par rapport à ça, donc ما تنساوش هذا le type de procédure il est parfois très long. أنا نعطي لكم مثال à titre indicatif. Une procédure devant le tribunal de grande instance de Paris قادر يقعد لك حتى ل 18 شهر. بكري كانوا يطلبوا l'origine de la nationalité française. même تجيب un acte de naissance maintenant ما كانوش يستعرفوا به. donc بس دركا تبدل القانون. l'acte de naissance تاع نانت c'est une preuve de nationalité française. donc ما تخافوش روحوا ديروا الطعن تاعكم ديروا un avocat في أقرب وقت. ou bien sûr automatiquement il faudra faire un très bon dossier. والحاجة يعني la plus importante في أي حالة soit دير une demande de CNF ou là دير un recours de CNF.
لازم لكم le double, il faut toujours avoir le double du dossier. تا واش خسر عندك ملف راح تبعته للخارج راح تطعن ولا راح تطلب الجنسيه تاعك ماذا بك داير عليها اون فوتوكوبي ورقه وخبيها في دارك. نهار اخر في حال وان يكون رفض لافوكا راح يطلب عليك لو دوبل دو دوسيي. واش راح تقول له؟ راح تقول له نسيت. Donc la demande de CNF elle est devenue hyper compliquée. Il faut pas الواحد يكون راقد في هاد الامور. ناس اللي عندهم حق كي دير لافوكا تجيب الحقوق تاعك. بيان سور ما نحكي لكمش على الارتيكل 30-3 علاش خاطر ماش فيها لي زاستوس فيهم وعليهم. كان بزاف الناس اللي فاتوا لا دات تاع 2012 ما عندهمش لا بوسيسيون ديتا بصح سا ديبون دو جوج. كان اللي داوها وكان اللي ما داوهاش. وحتى مان اسوبوزي بلي الانسان كي ما يديهاش يقدر يطعن في حالة وان يطعن وما يحبوش يستعرفوا به باش هذيك الساعة. La deuxième solution, c'est l'article 21-14, ce qu'on appelle la souscription à la nationalité française. بصح هذه ثاني فيها مشكل. المشكل سي كو لو كان تطلب الجنسية à partir de ce qu'on appelle de l'article 21-14 نهار يعطيولك الجنسية تاعك شكون اللي رايحين يستفادوا غير لي زونفون مينور. إلا كان عندك ولاد فايتين 18 سنة هذوك ماهمش رايحين يستفادوا. هذا هو الفرق اللي بين la demande de CNF par filiation et la demande de CNF en rapport avec l'article 21-14. Donc دركا اللي ما فهمش حاجة يقدر يتصل بنا. وما تنساوش باللي حنا الخدمة تاعنا nous sommes ce qu'on appelle en étroite collaboration avec des avocats. Pendant toute la durée de la procédure, de très nombreux documents sont nécessaires afin d'établir la nationalité française. Donc vous devez être très réactif quant à la production de ces documents. Acte d'état civil, preuve de la possession d'état, acte de naissance, etc. etc. Donc dans ce cas, je ne vais pas vous faire un cours sur des sujets que nous avons déjà abordés, mais ce qu'il faut savoir, c'est que le recours gracieux, ça y est, c'est bon. Dès la demande تاعك ما جاوبوكش كاينه طريقه جاوبوك كاينه طريقه اخرى. Mais dans les deux cas يجاوبوك ولا ما يجاوبوكش la présence de l'avocat est obligatoire. Voilà. Donc j'espère que نتمنى يعني هاد المعلومات هاد اللي راني مديتهم ce sont ce qu'on appelle des informations très très importantes. Voilà, il suffit de تروحوا sur le site du service public تلقاو الشيء اللي كنت نحكي فيه كامل تقدروا تقراوها. هم يحطوا لك لهنا ce qu'il faut savoir وكلش comment se débrouiller etc etc. Bon bien sûr اللي ما يقدرش يفهم هاد الامور هادو يقدر يكتب لي. راني عطيت لكم لادريس ايميل. هاي لادريس ايميل اكتبوا لي هنا et voilà et puis en espérant que tout ira pour le mieux. Donc la première chose اللي طلبتها المره الاولى هذا القانون هذا بالك بزاف الناس اللي ماهمش سامعين به. دونك ماذا بكم هاد لا فيديو هادي il faut la partager. نحكي على الناس اللي راهم ابوني لاشين تاعي كونسولت شنغن. ماذا بكم بارطاجيوها على قد ما تقدروا باش تمدوا هاد المعلومات ان ماكسيموم دو بيرسون باش خاطر كاين اللي موش ابوني عند كونسولت شنغن ولا ما يسمعش بالقوانين الجدد هادو. نهار يسمع بهم لا كان يسمع بالقوانين هادو ابخي 31 ديسمبر ما عنده ما يدير تفرط فيه. دونك ماذا بكم ديروا لو بارطاج او ماكسيموم. pour les nouveaux venus ثاني كيف اللي ماهمش ابوني عندي ماذا بكم ابونيو رواحكم. Et nous restons à votre disposition pour toutes les questions que vous voudriez nous poser. Voilà. Donc en espérant نتمنى باللي راكم فهمتوني. Donc c'est une loi très très importante. من جهة نحل le recours gracieux. دائما mais
L'avantage c'est que راح ينتربحوا الوقت et le délai de réponse دركا ما عادش 36 شهر يجاوبوكم في 6 شهور. Assalamu alaikum et je vous souhaite tous, enfin j'espère que vous avez tous passé un excellent Aïd El-Kébir et je vous dis à très bientôt, à la semaine prochaine pour une nouvelle vidéo concernant ce sujet et qui sera développé d'une manière très très pointue et concise. À très bientôt. Au revoir.